Un o brif nodau Detectif Geiriau yw cynorthwyo athrawon a dysgwyr i baratoi ar gyfer y profion cenedlaethol a hefyd i roi profiad iddyn nhw o'r fframwaith llythrennedd a rhifedd. Un o'r pethau pwysica am y llyfrau yma yw bod athrawon ddim yn ei gweld nhw fel profion. Mwynhau yn y dosbarth ac o'r mwynhau dysgu yw'r nod. Mwynhau a chael hwyl ac yn arbennig iawn mwynhau'r drafodaeth neu'r ysgrifennu ehangach ar y diwedd. Felly un o'n blaenoriaethau ni'n yr ysgoleni yw datblygu sgiliau darllen plant, a felly ni wedi bod yn defnyddio'r llyfrynau Detectif Geiriau mwyn wneud hyn mewn sesiynau darllen grŵp yn y dosbarth. Mae'r plant wedi bod yn defnyddio nhw mewn grwpiau a trwy ddefnyddio'r llyfrynau hyn, maen nhw wedi cael cyfle i cyfarwyddo gyda nifer o testunau darllen gwahanol, ehangu geirfa a cael cyfle i rhoi nifer o strategaethau darllen ar waith. A mae'r plant wedi ymateb yn dda i'r deunydd. Maen nhw'n amrywiol, maen nhw'n lliwgar ac yn apelio at y plant, ac felly maen nhw wedi gweithio'n dda yn y dosbarth. Felly fel athrawon, maen nhw'n arf da iawn i ddatblygu sgiliau llythrennedd y plant yn y dosbarth. Pecyn gwych o adnoddau, bob dim ydych chi angen yn y llyfryn yma, a Detectif Geiriau, hwnna'n deitl anhygoel sy'n siŵr o ddal dychymyg y plant.